Josna do ejo age, o bidiredi. Tenge mabuyo age, uyo. Tarayo tara gurogun annonne ai de. Ibe olode Mister Buloya Chakma, iye Buloya, famous YouTuber. Te talloi ami elonge iyot iye, gurogune je hara heladon, sot ecche di ai. Ama Josna ecche, iye Josna. Oi, oi, Josna iye gorer. Bidire sommegoi. Josna ecche, Rita ecche, se poredi Tenge mabo ecche ai de. He iye ecche olode gurogunor nanakkan helai de jinis. Dega jok. Hi hi goron ekka sei, iye, Josna, Rita dagi hi hi goron ekkena sei ai de. Te loge iyot aro gurogun ekdom tara nanakkan helai de jinis agede ai, hara helai de jinis. Ei iyot hi gotton hijeni. Iyot ole palle don noi de ai. Jumping है ना ये, jumping कर रहा है ना इन लोग। अंदर इसमें पाम है ना, पाम। पाम है। हाँ। Iyot ekko manuj age. Te iyot ole age, iyot se ai de, ami baredi to se ai de ai de. Ekdom se ekbo interesting ai de, sade ai. Ei. Ei. Ibe olode indi iye bolo matto baredi side-ottun ami video guritte ai de, te iyot onek guro sommon ikko, ekkur sommon, ekko